Гурт шудонъёс возьмато, макем трос тон тыршид ар ӵоже, кӧня дырдэ висъяд дасяськонлы, кужымдэ будэтонлы. Спортсменъёс асьсэ удысъя вылӥ результатъёс возьматыны тыршизы, но спортын одно ик луэ кужмоезгес. Гимнастикаын арлыдо спортсменъёслы та дыре удалтӥзгес. Самый андакез результат 40, мынам пока как ветеран. Ну а егитъёслэн ичигес, ичигес. Наверно, кулэ вал кызьы ке соослы возьматыны асьсэдэс, быгат, быгатыны. Ки вылын ӝутскаськон амалъя но арлыдоосызгес спортсменъёс асьсэды умойгес возьматӥзы. Егитъёслы вань кинлы дышетскыны, адӟем карыны. Нош спортзалын со вакытэ кужымзэс мертазы баскетболъя командаос. Татын но пӧсь вал шуыны луоз, но спортсменъёслэн мылкыдзы ӧз куашка. Тяжело, конечно, далось, но тем не менее мы старались. Мы с завьяловскими ребятами давно уже соперничаем, в принципе. Ну и стали уже за это время хорошими друзьями. Поэтому как бы играть было очень приятно, хоть и тяжело. Кин шудонъёсы висьыны лыктыны уг быгаты, соос понна нимысьтыз интернет адӟытон радъямын. Видеотрансляциез учкыны луоз myudm.ru сайтын. Веб-камераос юнматэмын спортзалын, хоккей шудонъя коробкаын. Озьы ик учкыны луоз куасэн бызьылӥсьёслэсь вожвылъяськемзэс. Котькуд видеотрансляция улын ик гожтэмын луоз гурт шудонъёслэн радлыксы, кыӵе ёрослэн огазеям командаез ку но кыӵе стартэ потоз. Юргис Алексеев, Пётр Пушкин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.